Telefone uramaze kuyironderera mu nzu ukayibura, ukarondera hose aho uyishize ukayibura, ukarinda kubwira umuntu muri kumwe ngo telefone ya telefone kugira ngo mbone ahiri. Ivyo bihagarike guhera uyu mwanya ubonye iyi video. Mbe waruzi ko ushobora gufata telefone ugakoma amashi gusa utazi naho iherereye, telefone yoyo ikaca igaragaza aho iherereye, ikaca isona, ikaca ivuga aho iherereye ukomye amashi gusa, utiriwe urabwira umuntu ngo telefone ya telefone? Guys, ndakuzaniye aka trick, ukarabe neza gatanu. Waza kuza muri Play Store yawe, hama uje muri Play Store utelecharge ino application. Naka application gatoya cyane kagufasha kugira ngo telefone yawe ishobore gukora neza cyane. Waza kuza wandikemwo clamp to find. Guys, ngira ngo uriko urakabona ngaha. Guys, aga application naka, aka application k'ubwenge cyane, aho telefone ushobora kuba wayizimije, wabuze aho iherereye, ngo dufatire mu nzu, ariko wakoma amashi gutya gusa telefone ikaca isona. Guys, reka rero turabe. Je urabona ko namaze kugatelecharja, je namaze kugatelecharja. Pardon, kanda kinstalle, kanda kinstalle. Hama reka ndakinstalle, ni gato cane, ntabwo kaza gushobora kumara umwanya munini. Guys, rero ku bantu mutarafyonda hano kuri partage, partage iyi video kugira ngo ushobore kuntera intege, ushobore kuza ndabakorera video nk'izi z'ubwenge. Ari ciyumviro wifuza ko ndagufasha canke cyabaye kuri telefone yawe, abenshi mw'iminsi minsi ngo barabugarira ama WhatsApp, ushaka ko ndagufasha kunyene ushaka kublokora WhatsApp, vyose no bigufasha. Haba guys, aka application koko kaje karenze gusumba utundi application twose naberetse. Reka rero ndabereke, kamaze gushika muri telefone, ico ndabereka uko biba bimeze. Application hengiyi turiko turayibona ngaha, turaza tukayifyondako. Tuyifyonzeko, urabona bashaka uco uhitamwo, juste ushaka kuzoza uravuga ati hama wongeze volume, canke ushaka kuko itara rizoca ryaka, ukabigira vyose. Hama ukavuga ati jewe nshaka mu gihe telefone yanje itari hafi yiwanje, uraza ukayemerera, ukagira uku. Hama urabona yuko dushobora guhindura tugashyira no ngaha. Urabona guys, n'itara ikiryatsa kugira ngo ikwereke yuko iriko iraguha signal, ikwereka aho telefone yawe iherereye. Guys, akantu n'akantu k'ubwenge, murabona akantu kameze neza, ushobora guhindura bivanye n'uko ubishaka. N'akantu kameze neza guys, n'itara riguma ryaka no ya telefone izimije, murabibona ni ibintu bimeze neza cyane guys. Urabibona guys, telefone iguma iguha signal ikwereka aho iherereye. Rero guys, uraba ufollowing ngaho, fyonde suivre canke like, upartage ino video. Ciao ciao.